Ada jua, Cil ai, nang anu neh, maminyaki tanduknya. Lawas sidin maanu-anu tanduk neh. Nah. Maminyaki tanduk neh. Jadi ada nang manggawil, "Cil, Cil," jar urang. Disasadangi, urang handak manyumbalih. "Anu kam," jar sidin, "aku kaganangan wan lakiku." Oh, jar. Rupanya tanduk sapi itu mahirip ganalnya wan ampun han itu tak. Di mana kata bakisah tu tahu jua. Eh, bawa himung aja, bawa himung aja. Jadi, di minyak ini banyak aja nang bibit unggul. Hanyar sabulan bah kawin, hudah baranak. Tu bibit unggul ngarannya. Tu kada baik nang kaya itu. Ada nang parah lagi. Siang batatai, hari Minggu batatai. Malam Senin baranak. Bujuran, kisah nyata. Siang tu urang barataan saruanan ni malihat, nah, uma jar urang pangantin ganalnya parut. Barataan kaytu. Minggu batatai, bidan ni nah bakakaut gangan aja, bidan. Nang bidan baranak nih bakakaut gangan. Bulik bidan imbah tuntung pangantinan. Malam baambilian bidan. Oh, ngah, nyubalah, nyubalah. Napa jar bidan? Itu bini sakit parut. Nyubalah bidan. Dikira siapa nang sakit parut? Pangantin tadi. Tulin baranak, sahari ja imbah kawin baranak. Alahan pada bibit unggul ngini. Unggul di atas unggul, ya ngarannya ungul. Han, makanya, Bu ai, bila bisi anak bibini tah, mun ada urang handak, jangan balalambat. Lakasi. Ada urang handak nih wan anak sorang, jangan balalambat. Lakasi. Kaina kaluku. Bahaya kakanakan ni wahini, bahaya. Bisa nang anu manyaluk badahulu. Ni nang camuh. Mun sudah manyaluk badahulu nang itu kadada harganya lagi pian. Lakasi ha lah, jadi bila ada anak pian tu pina nang dara-dara tah, nang sadang-sadang, kawinakan. Ada urang handak, lakasi, cuman dilihat jua pang. Mun nang badatang ni parampok, kada usah. Parampok nang badatang, guru jua nyuruh lakasi, tu hungang ngarannya. Tahu pada parampok ditarima. Malah lain ha. Diitihi, kaluku pina rahatan gigilaannya main judi. Kaluku pina rarahatannya slot haja hari-hari. Kaluku rarahatan gigilaannya nang macam-macam tuh. Tahu sorang calon minantu kaitu jangan ditarima, napakah alasan? Han, mun nang badatang urang baik ha, panyumbahyang urangnya, bagus nang badatang, katuju ka majelis, rutin ka majelis urang ni, artinya katuju di agama, bah jangan balalambat. Apalagi nang badatang tu tuan guru, artinya jangan kada. Yalah. Pun. Napa? Apa aja? Ada tu daripada banar ai nang itu. Supaya pian tatawa, itu banar ai. Ini kena aku disalahakan buhannya. Ada, bah ja kakijilan jar. Nang manyambati aku kijil, nang manyambati alahan lagi kijilnya. Sama ha pada kijil baranaian nah. Berapa jam dah caramah nih? Han, iya pulang mamai ja barataan sudah nih. Itu akibat duit diunjuk ka bini barataan. Orang jangan, duit tu sapalih disimpani. Jadi bila handak maatari mama tu sudah tulak ranai. Kada nang maambil duit di tangan inya tu kada. ATM masing-masing. Kaitu mun ulun nah. Jadi bini tu kada tahu kisah keuangan. Nang mana jatah bini ulun unjuk, nang ni jatah pian, jatah anak. Kaitu. Ulun di kantong baandak, bukan ulun pamalar, tapi ulun nang mangatur keuangan. Karena menurut ulun, ulun lebih ahli daripada dia. Menyala abangku. Ah, kaitu. Ini kada, anu, bibiniannya nang maanu barataan. Sini ATM, sini dompet, sini duit. Laki sajampal pirut dada baduit. Salah nang kaitu jua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل، وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para alim ulama, para asatidzah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita akhina Ustadz Khairullah Azmi dari Kalua, Kalua Marabahan maksudnya, Tabukan. Alhamdulillah. Juga hadir di tengah-tengah kita Ustadz Arifin Ilham. Sorot jar, sorot jar. Ini Ustadz Arifin Ilham. Ya, jadi biar nampak wajah beliau, masya Allah. Hadir. Pokoknya hampir 90% mirip ini. Masya Allah, masya Allah. Jadi, serta yang kita hormati keluarga besar Haji Bani, SH, salawar handap. Aduh, bagaya aja. Dan yang ulun banggakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat sekalian, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir barataan dapat rahmat yang banyak dari Allah. Sabab kita bakumpulan malam hari ini, Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Sabab kita bakumpulan malam hari ini, Allah mempercepat terkabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Bapak Ibu, malam hari ini kita bakumpulan di sini dengan niat malam ini iftitahul majlis. Macam-macam. Niat kita malam hari ini membuka majlis di sini. Jadi, insya Allah, sesuai dengan yang diucapkan oleh sahibul majlis tadi, insya Allah sebulan sekali kita pengajian di sini, malam Selasa minggu kedua setiap bulan. Insya Allah, kena ada tanggalnya diumumakan. Dan kitab yang dipelajari pun insya Allah akan dimulai bulan depan, insya Allah. Malam hari ini, Bapak Ibu, kita berkumpul supaya perkumpulan kita ini tambah berkah. Kita malam hari ini berbicara sejarah hidup Nabi. Ni kita ni parak dah hari raya haji. Ya dah, parak dah leh. Papaling 2 mingguan loko. Nah. Napa tatawa? Nyambat loko tatawa. Di Kalua tu kadada kalo. Di Kalua tu loko. Sebagaimana ayat yang ulun baca di awal muqaddimah tadi, itu ayat yang menceritakan sebuah keluarga yang sangat taat kepada Allah, dengan kepala keluarga yang bernama Nabi Ibrahim. Lalu beliau memiliki keluarga yang semuanya taat kepada Allah. Dan cerita ini sangat masyhur, sangat terkenal dan bahkan syariat dari cerita ini berlaku sampai sekarang, yaitu ibadah kurban. Nah, Bapak Ibu sekalian, Nabi Ibrahim itu babini dua. Dalam sejarah hidup Nabi Ibrahim, sidin babini dua. Bini tuha ngarannya Sarah. Bini anom ngarannya Hajar. Nah, jadi bini Nabi Ibrahim dua. Nang anom ngarannya Hajar, nang tuha ngarannya Sarah. Jadi bini Nabi Ibrahim tu dua. Nang tuha ngarannya Sarah, nang anom ngarannya Hajar. Jadi Nabi Ibrahim babini dua. Kadua-duanya bini Nabi Ibrahim ini bungas-bungas. Pokoknya min ajmalin nisa, daripada sabungas-bungas bibinian. Inya dasar kaitu pian. Jar guru bahari baucap kaini nah. Ikam kakanakan pondok ai, jar. Kada usah gin tahu di masalah bibinian. Barakat ikam kada tapi tahu di kisah bibinian, kaina bila ikam kawin dianugerahi bini nang bunga-bungas. Nya babalikannya tah. Urang tuhuk maarit. Jadi dibari Tuhan nang bagus-bagus. Han, pian coba itihi bini-bini tuan guru tu, bunga-bungas kada? Hon, itu bahkan jumlah kada saikung urang. Yalah. Itu berkah sidin maarit lagi di pondok, da tapi tahu di bibinian. Nah, sakali sudah babini, manggas, laju pada urang. Han, makanya jar urang rajin, mun handak pian lakas, artinya dapat cucu, ambil urang nang katuju batapih. Tu lakas pian dapat cucu. Inya urang batapih itu simpel, tinggal maangkat, biam sudah. Lain nang basalawar, tahawat sadikit, talambat dapat cucu. Nah, ta. Jadi, nya Nabi Ibrahim ni babini dua sidin. Bini tuha itu diandak di Palestina. Sarah ni di Palestina. Lalu Allah mamarintahkan atar bini anommu ka Makkah. Bini anom diulahkan rumah di Makkah. Bini tuha di Palestina. Bagusnya memang kaitu, urang bini dua tu jangan sarumah. Harus balain rumahnya. Nabi ja kadada sarumah Nabi, ni rumah Aisyah, di rumah Hafsah, tu rumah bini-bini nang lain. Kaitu Rasulullah. Nah, jadi bini tuha di Palestin. Lalu Hajar ni diatar ke Makkah. Padahal Makkah tu saat itu kadada bapanghuni. Saikung urang kadada, kota mati di situ. Kota mati bujur. Dadaan urang hakun singgah. Kadada, karena kadada tanda-tanda kehidupan di situ. Allah suruh, "Atar Ibrahim ai bini ikam ke situ." Ngaran suruhan Tuhan, atar ai. Hajar ni jua ngaran bini salehah, kada mamprotes. "Kamana yang maatar ulun?" Jaka bahasa wahini tah. "Anu," jar Nabi Ibrahim, "ka Makkah kau. Kena diam hitu ja." Imbah maatar, andak Hajar di situ. Nang lagi batianan nih, nang baanak nih, maksudnya nang baanak. Nah, udah baanak nih, atar ka situ. Jar Tuhan, bulik pulang ka Palestina. Han, imbah maatar, babulik. Coba bayangkan pian, tapi ngaran Hajar ni wanita salehah, sedikit pun kadada memprotes. Dangari bibinian ai talinga. Dangari baik-baik nah. Balajar jadi bini itu jangan memprotes. Belajar bujur-bujur, how? Nah, itulah. How jar sidin. How, untung nadanya standar haja, jakanya bapanjang bisa how aja. Amun taka how, habis am. Siang ngaran Arbain, malam Arbainah. memprotes sama sekali. Hajar ni sosok wanita salehah. Kanapa pian maandak ulun di sini? Allah, jar Nabi Ibrahim, manyuruh. Nggih, jar Hajar, mun suruhan Allah, ulun tarima tarus. Nah, binian dangari. Suruhan Allah tu jangan diprotes. Tugas pian jadi bini bila baisi laki, paasian lawan lah. Sakali lagi maulangi, paasian lawan laki. Nah, jangan di muntung wara diamalakan, tahu kah? Paasian lawan laki tu inggih pun aja, lawan laki inggih pun. Ulahakan pang yang anu teh hangat, pisang batilanjang, nggih. Pisang nang batilanjang. Pisang batilanjang nyaman kada? Nyaman, cacap ka gula. Nah, hangat-hangat pisangnya, pisang manurun. Anu batilanjang, cacap ka gula, pisangnya nang batilanjang. Lain anu, lain sorang nang batilanjang. Anu yang ai, janya mintuha, ulahakan pisang batilanjang, jar sidin. Ada mangarti minantu. Sambil manyanga no batilanjang di dapur. Mintuha ka dapur takajut malihat, hau, jar mintuha. Hau, jar mintuha malihat. Napa yang maka batilanjang? Eh, uma kalu jar nyuruh batilanjang, jar. No, janya orang pisangnya nang batilanjang, lain kau. Ada paham pang. Bahasa Mahalabiu lah. Wadah kami tu, Pak ai, anu, urang kada membaca Yasin malam Salasa. Wadah kami tu. Urang kada membaca Yasin malam Salasa. Wadah pian pang? Wadah pian pang? Bujur-bujur, sama-sama. Malam Jumat gin, wadah kami membaca Yasin kada malam Jumat. Tulisannya ya lawan sin, bacaannya Yasin. Kada mau pang ya lawan sin dibaca malam Salasa. Kada mau. Tu kada bisa baca Quran ngarannya. Mahalabiu. Ha, Mahalabiu tadi tah. Mana kisahnya tadi? Ha. Bini dua tarus. Apa jar? Apa maksud nih? Sako ada nang tersinggung. Ngaran bini solehah ni paasian wan laki, ulahakan nam yang nang ini, inggih. Ulun yang ai malam ini datang talambat lah, inggih. Oh, binian nang solehah itu baciri banar. Cirinya napa? Inya kada bisa manyakiti hati laki. Tu binian solehah. Amun bibinian nang salahah, itu hobi banar manyakiti hati laki. Amun nang solehah ni inya mangarti banar. Inya tu faham. Memang semuaan wanita tu ingin dimengerti. Tapi wanita nang solehah, ia akan mengerti di mana posisinya. Posisi aku ni, jarnya, aku jadi bini. Kunci surgaku ada di lakiku, maka aku ni wajib paasian. Lah laki datang talambat, masa iya harus bamamai? Kan kada kaitu. Laki kada baulihan bacari, masa iya memprotes? Kan kada solehah ngintu ngarannya. Wanita solehah itu bila dipandang oleh laki, masalah laki langsung hilang. Ketika laki bamasalah di luar, datang ka rumah malihat muha bini, langsung plong, hilang permasalahannya. Itu wanita solehah bisa tampil seperti itu. Amun nang kada solehah ngini, laki bamasalah di luar, naik ka rumah batambah bala. Napang bini bamamai. Barapa ulihan, janya bini. Hanyar di muhara lawang. Barapa ulihan? Janya laki, hari ini ampat uting ja payu. Di mana garang babuka maka kada payu ampat butingannya? Jah, janya laki, ari jiak-jiak hujan, tahu kah? Jiak-jiak jurang hujan napa mana yuto. Daras, hujan tu daras lah, ingatakan, jangan labat. Labat kawa dilarap. Daras, lain labat. Ingatakan ni hujan labat, jangan lupa labat dilarap banar ai lagi. Daras hujan tu ah. Napa, janya bini, maka kada baulihan? Ari hujan, janya laki. Mun binian solehah tu kada mau manangkar laki nang kaya itu. Kada pintar ja bisi laki, kada bisa baalih ka lain kah? Jajanya laki hujan saalaman tahu kah? Kamana aku baalih? Bini nang salehah pasti mangarti, inggih kada paapa yang ai, nang penting pian bulik salamat. Lakasi gin mandi lagi, kena pian demam. Itu nang salehah tu. Lakasi nah, lakasi nah. Ada janya laki satumat, lakasi. Nah, ulun maculakan nah, lakasi. Lakasi. Oh. Maculakan nyam bini lah, disiapakan itu tuh, mandi lakasi, mandi. Ni ulun ulahakan pian teh hangat, guguduh batilanjang sudah siap. Nah, oh itu laki nang bamasalah di luar plong dada, dapatnya malihat bini nang kaitu. Nah, marasaakan nang kada salihah, aduh hah, sakit hati laki. Ada kisah tu pang pian, asa naraka dalam rumah. Nah, makanya survei membuktikan di akhir zaman ini lalakian handap-handap umurnya dikarenakan stres dimamai bini tarus. Nah, itu. Nah, makanya Bu ai, ayo belajar ibu-ibu supaya jadi wanita salehah. Tugas pian tu lawan laki pian aja, kada lawan laki urang. Lawan laki pian. Siapa nang jadi laki pian, itu tugas pian salehah di depan inya. Kaya apa caranya pian jadi bini nang bujur-bujur salehah supaya laki tu bahagia luar biasa. Ibarat pun laki, Bu ai, kada kawa mambari nang kaya urang, kita terimalah apa adanya. Karena rajaki laki kita tu kada sama wan laki urang. Sasugih-sugihnya laki urang, ya laki urang. Kancang kantong, laki urang. Putih barasih awak, laki urang. Marasaakan saurang nasib haja pang. Laki bisi kantong tipis, maka pahirangnya di kampung. Kada kawa ai. Takdir sorang nang kaitu hudah. Kada kawa ai. Pandang sisi positifnya, biar lakiku hirang, ada haja positifnya. Napa positifnya? Mboh ikam jar urang, baya batanding lawan ikam, laki ikam nang putih tu samalaman barapa kali tahan? Jadi jarnya bini, paling sakali jar urang kawa. Ampunku tu bujur ha hirang barangnya. Tiga kali satangah sanggup samalaman. Tiga kali satangah tu artinya talu kali bahasil, satangahnya parai. Napang kauyuhan dah kawan, nah patah pinggang, hapuk muha. Ada haja nilai positifnya, ada haja. Nang jelas Bu ai mun balaki hirang tu nyaman disuruh bacari. Itu dulu, laki hirang tu inya kada takutan bajamur. Nah, coba mun nang putih-putih, maaritakan bajamur matahari. Tumat ja tangan baubah minglau. Ngerti lah minglau? Pian handak malihat minglau tu nang kapala kakanak bahari kana minyak lalaan tu, itu minglau ngarannya. Nang anu nih banyala, dahi banyala. Anu, jar bahasa nini bahari minglau. Nah, minglau. Bahasa Cina ta. Minglau itu. Jadi bila ada urang jamur banih, supaya artinya banih jangan tajajak urang, liongco jar sidin. Bahasanya liongco. Haiya ja, liongco jar sidin. Haiya jar Cina baya masuk ka toko, toko elektronik ja. Nah. Nang bajualan di Cina urangnya. Haji Bani ini Cina marabahan. Nang bajualan di Cina, haiya ja. Ini urang balo jar Cina. Jadi hamuk bibini tadi. Aku bujang ja. Haiya ja. Ini urang balo jar Cina. Ini urang balo ja. Maksud Cina tu urang baru, urang hanyar datang ka sini. Ngaras, aku bujang ja. Mangaras sidin, jar Cina, haiya ni urang balo ja. Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Kembali ke kisah Nabi Ibrahim. Diantarlah bini sidin. Tinggalakan. Nah, Nabi Ibrahim tu mangulih, "Ya Allah, parintah pian ulun titipakan ka pian. Ulun kadada kuasa napa-napa. Ulun handak ka jauh, ya Allah ai, ka Falastin." Bahari baonta aja sabulan, ya lah. Tapi Nabi Ibrahim diunjuki Tuhan buraq. Buraq nang ditunggang oleh Nabi Muhammad di malam Isra, itu nang pernah ditunggang oleh Nabi Ibrahim. Nah, itu. Dalam sebahagian riwayat menyebut seperti itu. Jadi laju ja sidin sampai ka Palestin. Ulun kadada kamampuan, ya Allah, menjaga anak lawan bini ulun, ulun sarahakan barataan wan pian. Dak ada ditinggali napa-napa. Kadada. Loko pang ada, nah, ini ATM nah. Nah, dada, dada. Tulak sarahakan wan Allah Ta'ala. Maka Allah nang manyuruh, Allah pasti lo bertanggung jawab. Nih kita nang kacungkungan di alam nih nah. Jangan sadih hidup. Tuhan mancungulakan kita ka dunia, Tuhan manjamin rajaki kita sampai mati. Kada usah takutan. Kada usah minik urusan rajaki. Pasti ada, selama hayat masih dikandung lintuhut, rajaki itu pasti ada. Pasti rajaki itu ada. Di mana aja kita badiam, biar bapatak di unjut mana, dasar rajaki kita, inya manyasah kita. Biar badiam di tangah kota, kita pulang nang manyasahi, dasar lain rajaki kita, kada mau dapat kita. Kanapa? Rizki ini makhluk Allah nang sudah ditugaskan untuk mencari sasarannya sendiri. Itu rajaki itu. Makanya kada usah minik pian. Malihat urang tataian rumah sugih, bisi fasilitas langkap, jangan bahiri, tu dasar rajakinya. Sorang hidup seadanya, itu pang takdir sorang. Mapa bahiri wan urang? Ayuha artinya urang sugih, sorang kada tapi sugih aja, kada papa. Tuhan tu paham barataan napa nang terbaik diunjuk lawan sorang. Kaitu, kada usah bahihirian. Malihat urang sugih, malarak hidung. Uma ja batukar mutur pulang, uma ja batukar sapida mutur pulang, uma ja mahanyari rumah pulang, mana-mana ngukut duit. Urang arti ngalih bacari, nya nyaman banar baisi duit nang kaitu. Sako ah, tuyul sako. Mulai dah basangka jahat wan urang. Tu gara-gara hati, tauhid kada kuat. Pasang ja bujur-bujur dalam hati, rajaki itu mencari sasarannya masing-masing. Tu rajaki ai, ikam tuntii si anu. Kada mau takalain. Kada mau, rajaki tu kaitu. Tu lah urang bajualan di pasar, baurak di tangah pasar. Ada nang buka paling ujung. Jarang ada urang bajalan di situ. Tapi dasar ngaran rajaki sidin. Nang di tangah-tangah pasar ni ditakuni, dada jah barangnya. Dada jah warnanya, dada jah ini-ininya. Sakali nang taka ujung, ada barangnya. Dasar rajaki sidin. Kawalah pian maatur ngintu. Dah kawa tu lain urusan pian. Makanya balajar hidup urusan rajaki jangan minik. Paham kah? Binian, paham kada? Ni nang rancak minik urusan rajaki ni buhan binian. Laki haja ditumpalak. Ya kaya ini ja bisi laki kada parajakian ni jar. Kadanya kada parajakian, dasar ada tulisannya hudah. Batuhuk laki tu mancari, ya kada dapat kaya apa? Lah bibinian lah, balajar. Oh, dangar lah talinga. Oh, di subarang, dangar lah talinga, oh. Masalah rajaki jangan minik. Dasar rajaki pian napa, ada ja nya sampai. Kada usah minik. Belajar kuat-kuat, Bu eh. Tauhid tu belajar kuat-kuat. Masak-masak dalam hati. Ini lihati Siti Hajar. Mengeluh lah Siti Hajar. Ditinggalakan laki tulak. Kada, santai ja sidin. Tulak laki sudah. Maka Siti Hajar pun bausaha mancariakan makanan, cariakan minuman gasan anak nang ditinggal. Eh, ternyata napa? Siti Hajar bukah-bukah. Dari Bukit Safa menuju Marwah, Marwah, Safa, Safa, Marwah, Marwah, Safa, sampai tujuh kali. Sampai tujuh kali. Bilanya kita sa'i itu rajin, Safa itu hitungannya ganjil. Satu, tiga, lima. Satu, tiga, lima, dari Sofanya, Sofa nuju Marwahnya, satu, tiga, lima, tujuh. Bila di Marwahnya tu nang ganap-ganapnya, dua, ampat, anam. Biasanya kaya itu. Berakhirnya kena di Marwah. Pas di Marwah kita batahallul, bagundul, hudah, bacukur rambut. Mudahan naik haji barataan. Mudahan kawa umroh barataan. Nah, nyaman umroh tu bulan madu pang. Nah, tu nyaman banar ngintu. Jadi bila imbah ijab kabul, tulakan ka Makkah. Nah, nyaman banar, apalagi manikah di Makkah. Wah, nyaman banar ngintu. Langsung jadi batianan produk Makkah. Wah. Ya lah, atau produk Madinah leh. Kada kawa guru ai, jar aku nih hudah takawin-kawin di Marabahan nih. Kada anu, basa ai pulang ka Makkah situ. Anu, tajdidun nikah kah? Memperbaharui nikah atau tambahi bahasa. Ya loko. Amun wani ah. Amun wani ya. Kada wani kada usah lah. Hanya dilakukan oleh para profesional. Ada aku daripada banar pandir kaitu maaur awak supaya tatawa. Nya buhan pian ni bila kisah kaitu tatawa. Ada ada wani jua gawi. Cuma rami kisah nang kaitu tah. Ya lah, ibu-ibu tu rami kah sarek kah? Bu, bila kisah nang kaitu rami kah sarek kah? Bahasa nah ulun batakon, bila kisah kaitu rami kah sarek kah? Sarek lah. Pian sadar kada nang pian sariki ni guru kah kada? Ayo, wani lah sarek lagi. Nah, urang baranai ja apa jar guru inggih, urang kaitu. Mau pang sarek, talalu jujur. Urang pian handak sarek tu lawan laki haja. Artinya lakiku kada bulih, urang maraha, kaitu. Hei, binian ni jua. Nah, kawa lalu diajak kerja sama. Ayo bekerja sama, Bu ai, ayo, Bu, kerja sama, Bu. Dunia ni parak kiamat sudah, Bu ai. Parak kiamat, tahu lah binian kababanyakan kaya apa. Allah. Ulun ni bapandir kaya ini bagayaan banar ai. Kadada nang anu, maaur awak tadeh supaya mau tatawa. Nya bila tatawa tu sedikit plong permasalahan. Nah, angkat tangan pang nang kadada bisi masalah. Ada lah? Dada lah, barataan bisi masalah. Ada nang sakit parut, bahira tarus. Masalah ngarannya. Ada nang kada mau bahira lalu. Masalah jua. Macam-macam masalah tu, macam-macam. Nah, jadi supaya masalah ni pina enjoy aja mahadapi, bawa kurihing. Jadi bawa tersenyum, tersenyumlah seakan-akan dunia tidak memiliki masalah. Kurihing aja. Padahal di balik kurihing, senyum sembringah, terdapat masalah yang luar biasa. Tapi kawa takurihing. Nah, itu tah. Jadi Hajar babuka-bukah mencari banyu. Di Safa, Marwah, Marwah, Safa, cari-cari ke mana-mana kadada. Tapi ternyata Ismail nang masih bayi itu sambil mahantak-hantakakan tumit sidin. Tak, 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 dihantak. Ada sebahagian menyebut hantakan tumit Ismail itu berbarengan dengan Jibril mahantak halarnya. Sehingga itu menjadi Zamzam, jadi sumur Zamzam. Sumur Zamzam tu diukur dalamnya sampai kada bahinggan. Hen, kaya apa pian? Kada suah bakakaringan sumur Zamzam, kan ajaib. Musim haji ini berapa juta manusia nang meminum. Tiap hari di Arab Saudi tu diminum. Di Mekah, Madinah disalurkan air Zamzam, kada pernah banyu Zamzam itu karing. Ini tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya ada kehidupan di Makkah. Orang melihat ada nang badiam di situ, mulailah para pedagang nang anu ni rancak mampir, rancak singgahan, babanyak, babanyak, babanyak urangnya. Ketika sudah mulai babanyak-babanyak, Nabi Ibrahim ni tiba-tiba suatu malam tamimpi. Mimpi itu terjadi tanggal 8 Dzulhijjah. Nabi Ibrahim guring, lalu tamimpi. Dalam mimpi dipandiri oleh suara. Jar suara tadi, "Ya Ibrahim, aufi binadzarika." Wahai Ibrahim, bayari nazarmu. Ingatkan, 7 tahun nang lalu ikam suah baucap. Ucapan ikam bahari napa? "Lau kana li ibnun la adzbahannahu fi sabilillah." Mun aku baisi anak, aku rila manyumbalih anakku demi Allah. Waktu Nabi Ibrahim banazar, sidin balum baisi anak. Nabi Ibrahim kadada bisi anak. Jadi saat itu tu Nabi Ibrahim wani manyumbalih 100 ikung unta, 300 ikung sapi, 1000 ikung kambing, sampai malaikat ni tacicih malihat. Uma, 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 bahasa kita leh, banyaknya Ibrahim. Waninya pang ikam ni manggawi amalan nang kaya ini. Lalu Nabi Ibrahim taucap, "Lau kana li ibnun." Jakanya aku ni bisi anak, la adzbahannahu fi sabilillah. Anak gin wani kusumbalih. Janganakan unta, janganakan sapi, jangankan kambing, anak wani kusumbalih demi Allah. 7 tahun nang lalu balum bisi anak. Pas tapandir kaitu. Ketika Ismail sudah baumur 7 tahun, nazar itu ditagih oleh Allah. "Aufi binadzarika." Hei Ibrahim, bayari nazarmu. Tabangun sidin. Maka sidin bimbang, bingung. Apakah ini mimpi dari Allah? Apakah ini mimpi dari setan? Kalau mimpi dari Allah, masa iya Allah nyuruh nyumbalih anak? Kalau ini mimpi dari setan, masa iya nabi dimasuki setan? Kada mungkin. Maka beliau bingung, ragu-ragu. Ragu-ragu ini lalu disebut tanggal 8 Dzulhijjah, Yaumu Tarawiyah. Hari kabingungan. Bingung Nabi Ibrahim, ini mimpi dari Allah apa dari setan? Malam 9 guring pulang. Sama mimpinya. "Ibrahim, bayari nazarmu. Ngatakan sumbalih anakmu." Maka tabangun sidin hari 9, beliau yakin ini mimpi dari Allah. Maka hari 9 itu disebut Yaumu Arafah. Hari di mana beliau mengenal betul ini mimpi datangnya dari Allah. Malam 10 tamimpi pulang, malam hari raya nih. Guring, mimpinya mimpi nang sama, "Ibrahim, sembalih anak ikam." Maka Nabi Ibrahim bangun, manyiapakan sagala-galanya. Nah, jadi 8, 9, 10, manitir 3 hari. Mimpi itu datang dari Allah, menyuruh membayari nazar. Nah, ini nazar hukumnya wajib dibayar. Makanya jangan asal-asalan banazar. Jadi wadah kami ada bibinian, Bu ai, banazar. Bibinian ni stroke. Saikungan stroke. Jadi banazar, "Aku ja bila ampih stroke kukawinakan lakiku." Nazarnya kaya itu. "Bila aku ampih stroke kukawinakan lakiku." Sakalinya ampih. Kawa bajalan bakayuhut. Nah, di taweng bagamatan. Nya laki ni ingat. Ada jalan kesempatan neh. Ha, nya laki. "Ampih dah leh?" "Napa?" jar bini, "Ampih-ampih." "Ingat kada nazar bahari?" Terus semalam lagi nang hahanyaran stroke bapandir kaya itu kalo. "Demi Allah," jar, "aku banazar bila ampih ngawinakan laki." Tu wajib umanya ai dibayari. Karena artinya ikam bajanji wan Allah Ta'ala, maka wajib dibayari. "Iya kah?" jarnya bini, mulai dah marangut muha. "Kada kawa marangut," jarnya laki, "ini janji ikam wan Allah Ta'ala." "Yo, kaya apa?" "Aku handak banar nah," jarnya laki. "Kawin ha," jarnya bini. Bayanya laki kawin, stroke baasa. Allah. Kesian, kesian. Nah, makanya Bu ai banazar tu baiingat, baiingat. Jangan pina camuh nazar. Kina ada nang mudi-mudi, "Aku bila kana arisanku nang samiliar tu kukawinakan lakiku." Mbah, pian maingoi, tangis kena. Nah, dintu. Ya Allah, cuma ada haja pang nilai positifnya. Sidin nang kawa mangawinakan laki tu, masya Allah. Pahalanya luar biasa. Tinggi derajat di hadapan Allah luar biasa. Han, cuman tinggal laki haja lagi nang manyandang kaya apa. Karena bini ini sumber masalah jua gasan sorang. Kadang bini pertama marangut, bini nang kedua hamuk. Nah, tu rahat diuji kesabaran laki. Makanya di antara penyebab urang tu bisa capat jadi wali karena banyak maurusi masalah bini. Jadi bini tuha sangit, bini anom amuk. Nah, guring di palatar sidin. Lakas jadi wali, sabar, kada napa-napa, lakas banar jadi wali tu. Makanya jar Ahmad Dhani napa, "Istri tua meraju, Balik ke rumah istri muda. Kalau dua-duanya merajuk, pada kawin tiga. Kaduanya merajuk, kawin ai lagi basa. Tuh lagu Ahmad Dhani lah, kadada nyuruh jua. Han, maguru ja maka banyak kisah ngintu malam ini. Kada tahu ai. Inya kana babnya. Kada kawa ai. Babnya ni kana kisah Nabi Ibrahim tadi lo babini dua. Lawan suasananya ni kana. Anu, pas kana kaya itu nah suasananya. Jadi ibarat nang sinyal tu 4G. Lalu banyak kaya takisah nang kaya itu. Aku lawas kadada bakisah nang kaya ini caramah. Nya takana di Marabahan ni banar eh. Anu, nya anginnya pas tadi. Han, kaya itu tah. Ya lah, Guru Azmi. Han, Guru Azmi ini masya Allah, sini ini setia orangnya. Apa? Apa tatawa? Guru Azmi, mbah setia, tiap tikungan ada. Aku jua mengikuti mikrofon sarah ku ai. Nya sidin kada kawa membalas jua. Imbah ni ku baca doa taqabbalallahu minkum ai lagi. Ada kada kawa maksuli kada. Allah. Mana kisahnya tadi ya? 9, 8, 9, 10 tamimpi. Di sini, Bapak Ibu, keluarga Nabi Ibrahim keimanannya diuji oleh Allah. Allah ingin melihat bagaimana kehebatan iman mereka. Inya dupa tu bila kada disalukut kada mau harum. Makin dibakar gaharu tu makin baharum. Makin disakiti makin keluar bau harumnya. Istilahnya kan disakiti tuh. Disalukut. Dibakar, disalukut tuh. Nisan, tahu kada nisan? Tebu, tebu. Napa itu? Nisan. Manisan. Nisan tuh batur kuburan leh. Salah tarus. Nih, tebu, tebu. Tebu tuh lamunnya inya dilihatakan nang kaya itu aja, manis lah. Tapi bila kita pulas pang, kaluar kada banyunya. Sakilas sakit kada? Dipulas tuh sakit, tapi mengeluarkan sesuatu nang manis. Nang manis nih kada pacang kaluar mun kada dipulas. Kan kaya itu. Iman tuh seperti itu. Sekilas kelihatannya sakit, iyalah. Padahal nyaman. Di balik kesakitan tuh ada kenyamanan ternyata. Oke. Di balik kesakitan ada kenyamanan. Hah, sakit kada? Kaya binian baranak tuh, sakit kada? Sakit, tapi setelah sakit, ampih kada sakitnya? Ampih, imbahnya baranak, ampih kada? Imbah tu jara lah batianan. Jara lah batianan. Nah kada, yuk batianan yuk. Kada jara aja. Eh, batianan nah eh. Ulah pulang. Yalah mencari anu nih, mencari bibit, bibit unggul. Lain bibit unggul nang talalu capat jadi, lain lah. Nya wahini banyak ja nang bibit unggul. Hanyar sabulan bah kawin, hudah baranak. Tu bibit unggul ngarannya. Tu kada baik nang itu. Ada nang parah lagi. Siang batatai, hari Minggu batatai. Malam Senin baranak. Bujuran, kisah nyata. Siang tu urang barataan sarawanan ni malihat, nah, mak jurang pangantin ganalnya parut. Barataan kaitu. Minggu batatai, bidan ni nah bakakaut gangan aja, bidan. Nang bidan baranak nih bakakaut gangan. Bulik bidan, imbah tuntung pangantinan. Malam baambilian bidan. Oh, ngah, nyubalah, nyubalah. Napa aja bidan? Itu bini sakit parut. Nyubalah bidan. Dikira siapa nang sakit parut? Pangantin tadi. Tulin baranak, sahari ja imbah kawin baranak. Alahan pada bibit unggul ngini. Unggul di atas unggul, ya ngarannya ungul. Han, makanya Bu ai, bila bisi anak bibini tah, mun ada urang handak, jangan balalambat. Lakasi. Ada urang handak nih wan anak sorang, jangan balalambat. Lakasi. Kaina kaluku. Bahaya kakanakan ni wahini, bahaya. Bisa nang anu manyaluk badahulu. Ini nang camuh. Mun sudah manyaluk badahulu nang itu kadada harganya lagi pian. Lakasi ha lah. Jadi bila ada anak pian tu pina nang dara-dara tah, nang sadang-sadang, kawinakan. Ada urang handak, lakasi, cuman dilihat jua pang. Mun nang badatang ni parampok, kada usah. Parampok nang badatang, guru jua nyuruh lakasi, tu hungang ngarannya. Tahu pada parampok ditarima. Malah lain ha. Diitihi, kalau pina rahatan gigilaannya main judi. Kalau pina rarahatannya slot haja hari-hari. Kalau rarahatan gigilaannya nang macam-macam tuh, tahu sorang calon minantu kaitu jangan ditarima, napakah alasan? Han, mun nang badatang urang baik ha, panyumbahyang urangnya, bagus nang badatang, katuju ka majelis, rutin ka majelis urang ni, artinya katuju di agama, bah jangan balalambat. Apalagi nang badatang tu tuan guru, artinya jangan kada. Yalah. Pun. Napa? Apa aja? Ada tu daripada bener ai nang itu. Supaya pian tatawa, itu bener ai. Ini kena aku disalahakan buhannya. Ada, bah ja kakijilan jar. Nang manyambati aku kijil, nang manyambati alahan lagi kijilnya. Sama ha pada kijil baranaian nah. Berapa jam dah caramah nih? Jam 10 kurang 10 menit. Belum lah. Batisku ni uyuh pang nah. Rajin bila uyuh ni parak sajam. Ya, belum lagi, belum menyumbalih Ismail, belum. Pokoknya bila kada sampai basumbalihan, kita kada ampihan. Nah, itu. Aku malam ini bulik jua pang. Nah, jadi kada apa-apa ai, santai ai. Nya kada bulik bamalam tak di Marabahan nih. Nah, apa-apa ai. Kena cari rumah di komplek Haji Bani ini kena. Tasarahku ai. Aku bapadah cari rumah wara. Buhan pian tu pikiran ka mana garang? Jadi aku ni dicurigai haja lah. Nasib lalu. Kada, maksud ulun tu wan Haji Bani, nah Haji anu mau ada rumah kaya itu. Jadi ulun nyaman naik ka rumah ulun. Mun naik ka rumah Pak Haji ini kan tamu banyak di sini kan. Jadi agak-agak kurang apa gitu ulun kaya itu nah. Jadi kalaunya ulun ada punya rumah sendiri kan enak kaya itu. Kan aku kada minta, kada aku nukar. Eh, dikira minta kah? Tapi mun Haji barii, ambil eh. Mauk jua. Ini bagaya aja. Bagaya, jangan nanti dianggap. Tahu ha pada aku panggayaan. Aku panggayaan orangnya, panggayaan. Jadi anu apa, tatawa tu pang, kaya itu pang, makanya ada nang manyuruh guru ja tangisakan pang jamaah ja. Sasakali rahatan caramah, aku jaku kada bisa nangisakan urang. Bapa batangisakan urang, urang di rumah sudah hutang sing banyakan, datang ka sini tangisakan lah pulang. Di rumah urang manangis, datang ka majelis manangis lah. Mbah, lain ja ulun, lain. Pian jangan nyuruh ulun mun handak nangisakan urang. Cari nang lain, dan ulun ni kada baputungan nangisakan urang. Kada baputungan. Nah, itu nah. Mun nangisakan bini bisa ai. Cuma tangisnya tu lain tangisnya, kaya itu. Tatawa. Urang mambujuri rakungan banar eh. Nah, mana kisahnya tadi ya? Jadi Nabi Ibrahim mulai mempersiapkan apa nang diperintah Allah, kada manawar. Loko pang leh bapandir, "Ya Allah, anak ulun tu hanyar 7 tahun, rahat sasayangannya, imut-imutnya, mungil-mungilnya, raramiannya, jaka tutuha kina pang hanyar nyumbalih. Nah, sudah mulai bahuban, hanyar sumbalih." Tuha ngaran ngintu. Tu rahat sasayangannya, ujian barat banar ngini. Nabi Ibrahim kada manawar. Nabi Ibrahim kada pernah membantah. Kada pernah, langsung diterima oleh Nabi Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam pun mempersiapkan segala-galanya. Pada ketika tanggal 10 Dzulhijjah tersebut, Nabi Ibrahim mengatakan kepada Siti Hajar, "Mandii anak ikam. Mandii anak ikam." "Nggih," jar Hajar, dimandii Ismail ni barasih-barasih. Tuntung dimandii Ismail dipuruki baju nang harat. Baju nang harat nih dipuruki. Tuntung sudah dipuruki baju nang harat, Ismail dicalak matai. Bacalak mata, matanya Ismail. Diminyak harumi, diminyak rambuti. Karena jar Nabi Ibrahim, hari ini aku ingin membawa anak kita bertamu. Maksud Nabi Ibrahim bertamu kepada Allah. Handak disumbalih. Nah, itu tu dalil sindiran, Bapak Ibu. Artinya hewan kurban itu sebelum disembelih dimandii. Dimandii, diminyaki. Nah, ada kalo bibinian rajin maminyaki di kepalanya ta. Nah, ada jua cil ai nang anu neh, maminyaki tanduknya. Lawas sidin maanu-anu tanduk neh. Nah. Maminyaki tanduk neh. Jadi ada nang manggawil, "Cel, cel," jar urang. Disasadangi, urang handak manyumbalih. "Anu kam," jar sidin, "aku kaganangan wan lakiku." Oh, jar. Rupanya tanduk sapi itu mahirip ganalnya wan ampun han itu ta. Di mana kata bakisah tu tahu jua. Eh, bawa himung aja, bawa himung aja. Jadi diminyaki, nah, diminyak harumi lo sapi itu. Nah, itu tuh dalil sindirannya. Ismail sebelum disumbalih dimandii, diminyak rambuti, diminyak harumi, dicalak matai segala-galanya tuh macam-macam sudah. Nah, imbah itu Nabi Ibrahim membawa lading sabilah, membawa tali sebuting. Nabi Ibrahim nih, "Tulak ai. Aku tulak anu umanya ai." "Nggih," jar Siti Hajar. "Tulak ai." Dibawa Ismail ka Mina. Karena di Mina inilah tempat penyembelihannya. Kalau kita umroh tuh ada orang mamadahakan tuh, nah, nang di atas tuh jar urang ada tugu kalau di atas gunungnya tuh, nah, nang di daerah Mina. Nah, tuh jar urang ada tugu di atas tuh, ti di situ bahari Ismail pacang disumbalih. Nah, makanya mudahan tulakan ka Makkah Madinah barataan. Dibawa Ismail ka Mina. Nabi Ibrahim pun mengatakan sesuai dengan di ayat itu tadi, "Ya abati, inni, ya bunayya, inni ara fil manam." Wahai anakku, aku nak ai bamimpi nah, waktu guring abah ni tamimpi. "Anni adzbahuk." Aku disuruh manyumbalih ikam. Aku disuruh Tuhan nak ai manyumbalih ikam. "Fanzur madza tara." Abah batakon, apa pandapat ikam? Nah, ini Nabi Ibrahim malajari supaya kita jadi kuitan jangan egois. Jadi kuitan jangan kahandak saurang haja nang handak dituruti tarus. Walaupun itu kahandak kita, sesekalilah minta pendapat anak. "Nak, abah kaini, kaya apa pendapat ikam?" Kaitu Nabi Ibrahim kaitu. Jaka sidin kada beizin napa pang? Sumbalih ranai. Tapi kan Nabi Ibrahim batakun, "Fanzur madza tara." Apa pendapat ikam, nak, lamun ikam kusumbalih? Han. Situ Nabi Ibrahim malajari nih. Jadi kita nih jadi kuitan bisi anak. Contoh handak ngawinakan anak. Handak ngawinakan anak misalnya, "Nak, aku ni ada pang iingatan. Kira-kira handakkah ikam lawan si anu tu?" Bagus jadi kuitan kaitu. Jangan kembali ke zaman Siti Nurbaya. Pokoknya kada mau tahu, ikam harus kawin lawan itu. Jangan, karena nang menjalani rumah tangga tu inya, cil ai. Lain andika. Inya nang menjalani, amun rumah tangga tidak dibina dengan rasa cinta, apakah akan bertahan lama? Kiu, kiu. Ayo, maka tugas kita jadi kuitan ni napa? Memberikan arahan, memberikan pandangan, itu aja sudah. Nyaman. Bah, ulun handak kawin, siapa pasangan ikam? Adakah sudah? Ada ai, malihat am urangnya. Hah, kena abahnya ni manilai. Disalidiki dulu, nang ini, nang ini, kaya apa, kaya apa. Oh, heeh, patut haja nak ai. Kami ridho haja. Dah, gas nikah. Ranai, apa susah? Menyala abangku. Kada tapi mauk ya lah. Nah, itu. Jadi kuitan jangan egois. Ini kada anak dipaksa, pokoknya aku kada mau tahu. Ikam harus kawin lawan si anu tuh. Bila ikam kada kawin, aku kada maakui anak. Mai, ungahnya. Apa nang bukah tuh? Kuyuk. Kuyuk bukah. Itu mun bahasa Kanada, kutang. Ai, kutang ganalnya aja. Melihat kutang ganalnya. Soalnya kuyuk ganal, dikira kutang tu anu, asal anji ai sudah. Sangkanya anjing, kutang tu anjing. Ganalnya kutang, jar saikung. Lanjinya ngini, jar. Ada dasar ganal kutang, jar saikung. Napang mun bahasa Kalua kutang tu tali nang paling sakti tu pang sudah. Nang kawa manjarat dua biji gunung tanpa putus. Nah, itu kutang ngarannya. Jangan dibayangakan. Pina mauk ha. Akhirnya Nabi Ibrahim pun beliau meminta pendapat. Setelah meminta pendapat, apa jawaban Ismail? Ya abati, if'al ma tu'mar. Wahai abah, gawi apa nang disuruh Tuhan. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Pian akan melihat bahwa ulun ni termasuk orang nang sabar. Di sini Nabi Ibrahim tatangis. Kanapa? 7 tahun nang lalu, Nabi Ibrahim, bahkan puluhan tahun yang telah lalu, Nabi Ibrahim berdoa, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, barii ulun anak nang soleh. Hari ini, kata Nabi Ibrahim, nang ulun pinta ni terbukti. Nang ulun pinta hari ini terbukti. Ulun pian titipi, ya Allah, anak nang soleh. Ciri anak nang soleh kada pernah menentang kuitan. Nak, ikam kusumbalih, inggih, bah ai. Soleh. Kita pang, kita rancak malawan wan kuitan. Kita rancak malawan. Angkatakan pang ini, muyak. Ambilakan pang ini, ambil surang. Itu kita jadi anak. Mana kata soleh itu bisa disematkan pada diri kita? Ndak ada. Kita banyak katulahan wan kuitan. Kita banyak salah wan mama abah. Makanya bahagiakan kuitan. Tampulu sidin hidup, bahagiakan sidin. Ulah sidin tu takurihing. Kalau pian bisa mangantongi ridho mama abah pian, di mana pun pian badiam, pasti pian jadi orang sukses. Pasti. Asal mama abah tu, "Nak, aku ridho lawan ikam." Itu kesuksesan dalam kantong kita sudah baandak. Ulah mama tu sampai baucap di muntung, "Aku ridho lawan ikam." Kalakuan kita dibujuri. Kayapa kuitan handak ridho, kalakuan manyanyalah tarus. Malam begadang, naik jam 4, subuh malandau, sembahyang kada, bacari kada hakun, pagalangan ganal kaya kayu bangkih, tapi pangulir, gawian, berokok, mabok, main judi, manjablay, duitnya minta wan kuitan. Apa kada hamuk kuitan? Tapi nang ngaran anak kuitan tatap sayang. Hantu ja sidin anakku, tatap anakku. Yalah, tatap ai sayang kuitan. Tapi kita maulah hati sidin sakit. Mun kita jadi anak nang kaya itu, sakit hati sidin. Makanya bahagiakan kuitan tu nah, sampai sidin tu saking bahagianya hati sidin, sidin tu baucap, "Nak, mama nak himung banar bisi anak nang kaya ikam ni." Wah, itu top. Berarti sudah mangantongi ridho kuitan. Pernahkah pian dapat ridho dari mama abah pian? Kalau belum, tuntut malam ini jua. Tapi dengan cara nang bagus. Ini ada nang manuntut, "Ma, ridho kada wan ulun? Bila kada pian kutampar." Itu ngarannya bapaksaan. Ini nang dari hati, keluarnya dari hati. Kuitan tu bujur-bujur himung dari hati, itu pasti sukses pian, pasti sukses. Cek aja. Orang sukses di bidang apapun, pasti orang tuanya dinomorsatukannya. Inya kada handak menomorsatukan bini, nomor satu mama abahnya. Makanya dangari bibinian. Pian nang jadi bini jangan merasa jadi ratu di dalam rumah. Dangari talinga baik-baik. Pian nang jadi bini jangan merasa jadi ratu di dalam rumah pian. Ratunya laki pian itu mamanya. Mamanya. Kalau inya menomorsatukan mamanya, pian jangan tersinggung. Karena memang inya seperti itu harusnya. Dan pian jadi bini harus mendukung inya. Paham lah binian? Ini kada nang, ada nang kebanyakan tuh binian handak menguasai. Mana tulak? Nah, wadah mama. Maapa? Maatari mama duit. Dosa. Nya bini mamalarakan. Nya itu akibat lalakiannya duit diunjuk ke bini barataan. Han, iya pulang mamai ja barataan sudah ne. Itu akibat duit diunjuk ke bini barataan. Orang jangan, duit tu sapalih disimpani. Jadi bila handak maatari mama tu sudah tulak ranai. Kada nang maambil duit di tangan inya tu kada. ATM masing-masing. Kaitu mun ulun nah. Jadi bini tu kada tahu kisah keuangan. Nang mana jatah bini ulun unjuk, nang ni jatah pian, jatah anak. Kaitu. Ulun di kantong baandak, bukan ulun pamalar, tapi ulun nang mangatur keuangan. Karena menurut ulun, ulun lebih ahli daripada dia. Menyala abangku. Ah, kaitu. Ini kada, anu, bibiniannya nang maanu barataan. Sini ATM. Sini dompet, sini duit. Laki sajampal pirut dada baduit. Salah nang kaitu jua. Nah, lah, amun handak jua bibinian ai pian manyimpani duit, aja pian tabanyak, laki an unjuki jua. Jaka 300 ribu tu sahari ulihan bacari, 200 bini nyimpani iakan, 100 laki mingkuti di tangan. Kaitu. Sakalinya diitung nya bini. 100 saharinya laki nyimpani, 100, 100, itung nya bini. Hampai 5 tahun, 180 juta. Kaliakan nya bini, kita yo ja nukar Avanza jar. Cukup ai jah, jar laki, mana datang duitnya? Ah, 100 kalo ja manyimpan sahari. Pian kalo ja bapadah gasan simpanan pian. Inggih, jar, ujarnya laki. Ambil, jarnya bini, duitnya. Yuha, jarnya laki. Tulak ai laki, datang ka rumah batiga baranak. Datang laki saikung, binian saikung, anak halus saikung. Siapa ini? Jar bini tuha di rumah baucap. Inilah simpananku selama 5 tahun, jarnya laki. Alhamdulillah. Menyala abangku. Nah, nintu pang guru ai panyakitnya ja. Bila lalaki ni mulai baduit, lalu pikiran tu handak babini haja gawian. Eh, bujur jua, munnya kada baduit, mapa akal handak babini. Nang kada baduit jangan coba-coba handak babini. Kayapa maungkusi anak urang? Jadi wajar haja urang-urang baduit tu bininya banyak. Dukung. Pun. Kada bujur jua kayapa? Mun sorang nang kada baduit, gula haja tahutang, handak bamanjaki bini lah. Napa pahabaran? Mun nang banyak-banyak ni kan inya kawa maongkosi, nah ni jatah nang tuha, ni jatah nang anom. Ni kawa kaitu, rumah ulahakannya sabuah sorang, mobil tukarakannya sabuah sorang. Kan kaitu, inya apalagi inya ilmunya ada, kawa adil, wah bagus banar. Ha, kaitu tah. Ada caranya jar supaya artinya nang badua tu jangan tapi bakalahi. Ada caranya, jadi bilanya handak guring jar. Misalnya nih kabulujuran badudua tulakan, badudua tulakan. Jadi pian baca ai bismillahirrahmanirrahim. Bila sampai bismillahirrahman, ar-rahmannya cium ka dahi bini tuha. Ar-rahimnya cium ka dahi bini anom. Nah, tu jar inya basayang-sayangan haja lagi jar. Ujar jua. Dah, kembali ke pembahasan. Ampihan kah? Bo, ampihan kah, Bo? Ampihan kah? Lanjut. Lanjut. Nyaringi, lanjut. Napanya nah lanjut? Lanjut. Napa nah lanjut, Bu? Lanjut. Nah, lalu Nabi Ibrahim ni langsung tulak ka Mina. Mbah batakun, tuntung sudah, tajawab sudah barataan. Nabi Ibrahim kelihatan sebagai orang tua yang bijaksana, Ismail kelihatan sebagai anak yang saleh. Ketika sampai di Mina, Ismail pun mengatakan kepada abah sidin, "Bah, lakasi gawi perintah Allah. Tapi ulun bapasan, ikatlah tangan dan kaki ulun, supaya ulun kada marasa sakit. Dan pian kada sakit malihat ulun mun pas disumbalih ulun bakunjang-kunjang. Landapi, Bah ai, pisau abah tu landap-landap, supaya ulun capat mati. Terakhir pasan ulun, baju ulun jangan sampai kelihatan oleh mama. Dan jangan sampai kawan-kawan ulun dibariakan baelang ka rumah, karena mama kena pasti kaganangan lawan ulun. Kena mama sakit hati, Bah ai." Ayo pian, sampai handak mati baucap kaitu. Handak disumbalih baucap kaitu Ismail. Titik banyu mata Nabi Ibrahim. Maka saat itu Nabi Ibrahim taucap, ketika siap handak manyumbalih anak sidin, sudah diikat, sudah siap semuanya, tinggal menghadap kepada Allah. Nabi Ibrahim sambil meneteskan air mata, beliau berucap, "Al-aun anta ya waladi." Mudahan, nak ai, Tuhan manolong ikam. Sempat terucap di lidah sidin, "Mudahan Tuhan manolong ikam." Itu taucap. Makanya kaina pas sidin manyumbalih, kada mau pagat. Kenapa? Doa kuitan dikabulkan oleh Tuhan. Jakanya, jar ulama, jakanya, jar ulama, Nabi Ibrahim tu kada sawat mintakan perlindungan gasan Ismail, pagat gulu Ismail. Jakanya pagat gulu Ismail, sampai hari ini syariatnya itu berlaku. Satiap kita nang bisi anak, wajib manyumbalih anak kita saikung. Siapa nang panuhanya, itu nang disumbalih. Ada. Ayo, bapa ngini akal. Ada ulun anak nomor 3. Aman ulun kan, kada pacang disumbalih. Haji Bani nomor berapa? Nomor 1. Jaka syariat tu berlaku, Haji Bani dada am wahini. Udah sumbalih abah sidin. Kan untung, untung syariat tu kada berlaku. Kan kaina diganti Tuhan pakai kambing, lalu kambing ya lawan sapi kasasarannya. Jaka tidak, marasaakan neh pagat pohon gulu. Allahu Akbar. Nah, itu sidin sawat berdoa. Jadi sidin tu sudah siap semuanya, handak manyumbalih itu kada kisah. Nah, sebelum manyumbalih itu ternyata setan itu sibuk hari itu. Setan sibuk kiri kanan, bukah. Bukah ka Nabi Ibrahim, mambisiki, "Ibrahim, bubungulannya pang kau, hakun manyumbalih anak. Lapah kau mancari anak. Tiba-tiba anakmu dapat disumbalih lah. Pikirakan pang baik-baik," jar setan. Jar Nabi Ibrahim manjawabi napa? "Aku tahu ai, bungul ai." Ni modelnya lah tu kadada nang anu, istilah bahasa kasarnya tu kaitu. "Aku tahu ai, bungul ai, kam ni pang maur aku haja. Aku gin tahu, aku gin sayang wan anakku. Tapi Tuhan nyuruh manyumbalih, tahukah? Aku gin sayang, jaka kawa kada, kada ku nyumbalih. Aku gin sayang, kada aku bungul pang," jar Nabi Ibrahim. Bah, jar setan, kada kawa diapa-apai, ambil Nabi Ibrahim batu, takup tawak sidin, bukah setan. Ka mana bukah? Ka wadah Hajar. Bah, jar ni abahnya kada kawa, laku umanya nang kawa diaaur. Dah, bukah ka Makah. "Hajar, Hajar, kam nihat lah lakimu subuh tadi bawa lading, bawa tali?" "Nihat ai," jar Hajar. "Tu anakmu suruhnya mamandii, dusta inya handak batamu." Jar, "Ka mana?" jar Hajar. "Tu anaknya jua ai, sarah inya ai. Ada tu, inya handak nyumbalih." "Oh, lakiku tu nabi, kadanya bungul pang. Mun inya manyumbalih tu berarti suruhan Allah Ta'ala." "Hiih pang," jar setan, "ujar ja. Parintah Allah Ta'ala." "Nah," jar Hajar, "mun parintah Allah Ta'ala, jangankan anakku disumbalih, aku gin sumbalih sidin sanggup. Han, apalagi nang babaya mambari sidin haja." Ah, kaitu. Jadi bini dangari nah. Laki itu mun kawa jangan salang maminta. Ni laki tuhuk manggawil kada jua mamuungkaiakan. Hah, itu jar laki barabah, barabah. Bahiring, jar laki bahiring. Tiharap, jar laki batiharap. Mbah pasian pang lawan laki, ini kada, wan laki ja pamalar banar. Jangan kaitu bulah. Dangar lah talinga. Subarang dangar lah. Lawan laki jangan pamalar. Pokoknya bila laki itu datang, suguhkan sesuatu yang indah. Apalagi laki datang lapah, jauh bagawi, hanyar datang, lawas kada tatamu. Noh, langsung aja hadangi laki itu. Mahadangi itu sudah siap. Baju you can see. You can see baju, habis tu nah saraba harum sudah. Udah saraba harum, saraba nang nyaman, nukar parfum nang membangkitkan gairah. Kaitunya ada parfum bibinian tu nang bila disamprot laki tu mancium langsung cagat. Ada. Kada bakukulitan lagi. Tampulu layau ni layau ai sakakali. Oh, muyaki ya. Ya Allah, ya Rasulullah. Balum, balum, aku jauh bulik. Oh, jaka rumah parak sini ha, ada apa-apa. Pun. Bamalam. Di mana? Aku bamalam di sini dada jua nang mangawani. Awak lapah ni handak ai minta ada nang mamusuti di balakang kaitu. Katiadaan nyuruh aku bamalam. Ya Allah, ya Rasulullah. Sikit lagi lah. Sikit lagi nah. Nalahakan kisahnya. Mana tadi ya? Jadi datang ka Hajar lo, diusir sidin pulang. Datang pulang ka Ismail. Ismail, hati abahmu tega jadi kuitan handak manyumbalih ikam. Jar Ismail, aku tahu ai abahku handak nyumbalih aku, tapi karena ini perintah Allah, aku sanggup. Jauh haja ikam. Jar Ismail, nang umur 7 tahun tu mausir ka setan. Jauh, ambilakannya batu, takup tawaknya. Picak mata setan sabalah. Ditawak Ismail. Nah, lalu nang tiga tawakan ini menjadi lontar jamarat. Jumratul ula, jumratul wusta, jumratul aqabah. Lalu bila orang naik haji itu di hari tasyrik, no, orang melontar, no, tujuh di jumratul ula, no, tujuh di jumratul wusta. Tu mun kada bahaji kada marasai ngintu. Mun umroh kadada batatawak nang kaitu. Sariki urang banar ai batatawak nang kaitu. Kita malontar jumrah jua guru ai, ti mutawif nang ditawaki buhannya. Kada kawa, inya musim haji ja nang kaitu. Pian bila musim haji itu kada kisah ai di Mina tu nah. Tahambur macam-macam tu. Nang bakas urang minuman itu ini macam-macam tahambur semuaan prosesi haji. Nah, ni parak sudah lah urang bahajian. Nah, doakan bubuhan calon jamaah haji kita ni mudah-mudahan barataan sehat afiat di sana. Mudahan barataan dapat haji mabrur. Kita-kita nang di sini nang mana nang balum tulak mudahan lakas tulak haji barataan. Nah, eta. Mun manaiki haji kawa haja pang. Nya, nah, iya pulang. Menyala pulang. Lalu Nabi Ibrahim mulai manyumbalih, "Bismillah, Allahu Akbar." Rak. Ya nang tadi doa tadi kabul, lalu kada pagat. Itihi kada mau pagat digantal nih. Tipisnya kulimbit nih nah. Kada mau pagat. Asahakan ka batu, balah dua. Balah dua batu, batu balah dua, apalagi kulimbit. Tapi ngaran Tuhan batulung lah. Nah, tu jurang ngarannya lading tu kada malukai. Mun Tuhan kada mahandaki. Tapi mun Tuhan maandaki, inya situ kuasa, luka am. Eta. Nah, digantal. Kada pagat. Bismillah, Allahu Akbar. Nah, gantal berikutnya, rak, manggarius. Manggarius. Napa bahasa pian manggarius tu? Ha? Manggereges. Iya, gurang manggereges. Manggereges. Iyalah, manggereges. Bahasa kami di Kalua manggarius. Manggarius. Kaitu nah. Nah, jar Nabi Ibrahim, pagat tam gulu Ismail nih. Sakali babuncalak, kibas. Kibas sejenis kambing diganti untuk Ismail. Ismailnya taka pinggir. Wa fadainahu bidzibhin azim. Kami tabus Ismail ini dengan sembelihan nang besar. Kibas nang di sorga diambil, disumbalih untuk gagantian Ismail. Nah, sehingga mulai saat itu berlaku syariat kurban. Setiap datang Idul Adha, disunat muakkadkan kita bakurban. Ni nang mana nang kawa? Nabi kada memaksa jua, nang kawa. Nang kawa. Kaya Haji Bani kan kawa. Ini bila kada bakorban ni sariki ni. Disariki Nabi. Kaya ulun kawa bakorban, ya ulun bakorban. Ulun kada handak mengorbankan perasaan. Ulun baik mengorbankan kambing, mengorbankan perasaan sakit. Mbah, sakitnya tuh di sini. Kada nyanyamanan. Insya Allah, nah kita bakorban jua kena insya Allah korban sunnah atau di hari raya. 4 hari loh jatahnya. Idul Adha tanggal 11, 12, 13 Dzulhijjah, 3 hari tasyrik. Tu waktu kita bakurban, kada sempat di hari raya isuknya. Kan 4 hari jatahnya. Mudahan kawa kita barataan bakurban kaitu nah. Jadi syariat yang jangan sampai kita meninggalkan di hari raya. Nah, ingatakan nih lah barataan, bakurban itu saban tahun. Ingatakan, ini kada bapandir kaya ini. Ikam bakurban kah jah tahun ni? Aku sudah ja tahun tadi. Tu rancak banar di kampung dengar kaya itu. Itu ucapan nang salah. Ucapan salah kaya itu. Korban itu sunnahnya berulang-ulang tahun. Bila datang Idul Adha sunat bakurban. Bila datang Idul Adha sunat pulang bakurban. Saban tahun, lain lawan akikah. Akikah tu sakali seumur hidup kaitu. Nah, makanya bilanya kita hari raya haji ni bakurban. Jangan kada bakurban. Mun kawa ganal-ganal mancari binatangnya. Azzimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum. Ganal-ganal jar Nabi cari binatang korban karena itu jadi kendaraan gasan buhan ikam menyubarang di titian. Kenanya jaka sapi itu orang batujuh mencartar nah. Batujuh kena menyubarang tu dibawanya. Nah, inya gedugup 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 menyubarang kaya itu kan. Di titian bakandaraan nyaman. Nya batujuh, saikung masuk naraka. Kaya apa? Saikung masuk naraka kaya apa? Nah, guru, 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 jar umpat batakun, jar kan sapi tu mancartar urang batujuh. Jadi tunggangan kalo leh, inggih jar guru, bujur sesuai hadisnya. Mun saikung pang guru masuk naraka kaya apa? Maka batujuh jar nang mancartar ni. Masa iya artinya cartaran ni maninggalakan saikung? Anu jar guru, baanam atarnya badahulu ka surga. Kena saikung tu badudinya mambili baasa. Kaitu lah guru, jar sidin. Ya, inggih guru, makasih jar. Nang kaitu ditakunakan wan guru. Itu kada pas nang itu ditakunakan. Urang tu bila tahu itu jadi kendaraan, artinya ni jadi wasilah pacang kasalamatan kaitu. Tu pertanyaan tu kada pas ditakunakan ka guru. Sama nang urang batakun kisah tahi cacak tah. Guru, guru jar, anu, membarasihi tahi cacak di masjid tu saikung bidadari kalo? Inggih jar guru. Dalam hadis anu Tankihul Kaul tu kan ada kisahnya situ. Inggih jar guru, saikung tahi cacak saikung bidadari. Mun dua berarti dua lah guru. Inggih, tiga, tiga. Makanya nang paling banyak bisi bidadari tu kan kaum. Mana kaum? Nang katuju barasihi tahi cacak di masjid itu tu, masya Allah, banyak bisi bini kena di surga. Di dunia ni kada sawat babini banyak sih, di surga kena banyak bininya. Bidadari. Anu pang guru jar, mun mambarasihi tahi ayam pang kaya apa? Tadi kan tahi cacak, ni tahi ayam kaya apa? Anu jar guru, amun tadi kan bidadari guru jar, mun tahi cacak. Inggih jar guru. Munnya tahi ayam sama bidadari jua, cuma lamak mungkal bidadarinya. Karena taganal pada tahi cacak. Lalu saikung maangkat pulang, guru, guru jar, mun tahi sapi pang ada di masigit jar. Jadi jar sidin, mun sawat tahi sapi bauntung ai ada di masigit, tambuk sakampungan. Kaya apa kisahnya sapi sawat bahira di masigit? Nah, itu ngarannya pertanyaan kada pintar itu tuh. Kada usah ditakunakan kaya itulah, bila batakun wan guru tu nang wajar-wajar. Nih, jangan nang kada tapi wajar ditakunakan. Nah, jadi bakurban kita lah, bakurban di hari raya nih. Terakhir, bilanya hari raya haji, ingatakan batakbiran itu 5 hari. 5 hari betakbiran. Kita kena hari raya hari apa? Senin. Insya Allah Senin lah, hadangi pemerintah jua pang jua. Insya Allah Senin lah. Berarti lamunnya hari raya hari Senin, berarti hari Ahad atau hari Minggu itu hari Arafah. Subuh hari Minggu, imbah sembahyang subuh, sunat batakbiran. Sitil ja mik tu nyaring-nyaring. Imbah tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah." Takbiran eh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai hari sambilan, hari Arafah, hari Minggu. Imbah sembahyang juhur, batakbiran pulang. Imbah sembahyang asar, batakbiran pulang. Lalu magrib malam hari raya, batakbiran pulang. Lalu bebas. Malam hari raya tu kan bebas semalaman. Nang kada bawaktu lagi nih. Nah, kena setiap sholat fardu batakbiran tarus sampai asar hari Kamis. Yalah, Rabu, Senin, Salasa, mau pang. Minggu. Nah, ini artinya hudah handak ampih dah, pina error dah. Pina error dah sedikit tadi kan. Berarti harus makan lah imbah ne. Imbah ni makan lah je. Makan. Makan leh. Inggih. Tadi kan ulun makan mie ayam wara. Pun. Napa? Menyala guruku. Wih. Menyala guruku aja itu. Hari Minggu, hari Senin, hari Salasa, hari Rabu, hari Kamis. Berarti asar hari Kamis hanyar habis batakbiran. Ngatakan tak? Batakbiran. Bila ada orang mati dalam hari itu tuh, imbah tuntung nyumbahyangan orang mati, sunat batakbiran jua. Nah, batakbiran tambah tuntung sumbahyang hari rayanya, sunat batakbiran jua. Tabanyak batakbirannya. Tarami Idul Adha nih, makanya orang bahari nyambat hari raya basar ya. Hari raya basar karena takbirnya lawas. Bila Idul Fitri hari raya kacil. Hari raya kacil, tumat ja anunya ingoh-ingoh nang hari rayanya. Kalau hari raya haji ini banyak. Dan ingatakan, nang mana bakurban sunat marasai daging kurban. Asal jangan kurban nazar lah. Nang kurban sunat, nang mana kana arisan sapi misalnya, sunat marasai. Jangan kada dirasai, karena tu beberkat. Beberkat lah. Belajar barang sahimpil. Nah, marasai sakibitan barang. Nah, sacingit. Nah, asal ada dirasai, tu beberkat tu lah. Nah, ini kisah Nabi Ibrahim alaihissalam dengan keluarga besarnya. Apa yang kita ambil dari sini? Kita bisa melihat contoh tauladan dari keluarga besar ini. Imannya kuat, bijaksana, tidak egois, bisa menjadi anak yang saleh, bisa membahagiakan orang tua, tidak pernah menentang perintah Allah. Bahagia keluarga itu. Maka bila kita ingin hidup keluarga kita bahagia, dekatkan diri kita kepada Allah. Sebaliknya, bilanya kada handak bahagia, jauh-jauhlah dari Allah. Nah, bamaksiat di situ, tantang, maka pian kada pacang bahagia. Inilah nang ulun sampaiakan, minta ridho, minta halal, 10.30. Berarti malam hari ini ulun ceramah tangah 2 jam. Ya lo, rasanya jam 9 kah tadi mulai yo. Jam 9. 9, sejam satangah. Rajin aku sejam ja beceramah. Ini 1 jam satangah hayal. Hayal ceramah. Ya anu suasananya mendukung tadi. Menyala guruku. Ayo ha, hingga sini gin lah nang disampaiakan, ulun minta rela mun ada salah ada khilaf wan pian. Berkhusus wan Haji Bani minta rela aja lah begayaan. Jangan dianggap. Nah, timbul maanggap bulan kena ada jadi guru aja. Marajo. Barilaan lah, barilaan lah. Anu bini Haji Bani jua barilaan. Mana bini Pak Haji mana? Di dalam kah? Barilaan bini Pak Haji lah, barilaan keluarga Pak Haji, mamanya Pak Haji, barilaan barataan. Pian-pian barataan barilaan jua, barilaan semua. Aku pina ulun mati. Ya, barilaan lah, barilaan. Pian handak kada ulun mati? Handak lah pian ulun mati? Handak lah. Binian, mun ulun mati handak lah? Nyaringi. Lakian baranai, lakian baranai. Handak lah mun ulun mati? Nyaringi. Handak lah mun ulun mati? Berarti buhan pian sayang kada wan ulun? Lakian baranai, lakian baranai. Lakian baranai. Berarti buhan pian sayang kada wan ulun? Hah? Buhan pian sayang kada wan ulun, Bu? Kada. Ulun ni maksudnya tuh sayang kada lawan, maksudnya tuh kaya mun misalnya ulun tetap sehat, tetap ada tuh sayang kada nang kaya itu. Bukan sayang yang urusan itu. Karena sayang itu harus ditempatkan pada orang yang tepat kaya itu nah. Kada mau pang asal-asalan kaya itu nah. Bo, sayang kada wan ulun, Bo? Nah, ya kaya itu. Hei. Masya Allah. Jadi bibinian ni walaupun sangit ji ai, dipadahi itu walaupun pina kada, tapi nya sayang haja wan guru han. Alhamdulillah kaya itu nah. Jadi masya Allah, menyala ibuku. Menyala acil-acilku. Menyala nini-niniku. Nah, menyala tarus. Ada angin sini kan hayal. Ya, minta rela berataan, mudahan hadir berataan panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul berataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita berataan hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.